Түөрт дуулаҕа бухатыыр күн күбэй ийэтэ Любовь Жиркова хас биирдии сарсыардата минньигэс амтаннаах бурдук аһы буһарыыттан саҕаланар. Икки сылтан бэттэх ыра санаа оҥосто сылдьыбыт дьарыгын олоххо киллэрэн, күн бүгүн Уус Таатта биир тарбахха баттанар асчыта. Былырыын Отыкөл пекарнятыгар хайын бараммын холбукка үлэлээбитим. Онно үөрэнэн бараммын былааҥҥа киллэрбитим бэйэбэр. Онно киирсэн оборудование ылар эбиппин, онно устааттах оннук атыылыыр эбиппин диэн. Отыкөл пекарнятыгар ол саайка игин оҥорорго үөрэммитим. Саһарчы буспут булочкалар минньигэс туортар тотоойу килиэп, онтон да атын бурдук аса эгэлгэтэ. Куруук үөрэ-көтө өрө көтөҕүллэ сырыттахха ордук табыллар. Тиэстэтэ хамсыы-хамсыы тахсар ээ диир эдэр хаһаайка. Радиоҕа ырыалар кэлэллэр дии. Онно наушникпар ырыа холбоон баран тэҥҥэ ыллаһа-ыллаһабын тиэстэбин оҥоробун. Хороҕор оҕолорум өҥөйөн көрөллөр, онно муодаргыыллар. Маама туох-туох диэн ыллыыгын диир. Ыллаатахпына табыллар курдук. Люба бурдук аһын уус Тааттаҕа амсайбатах киһи суоҕун кэриэтэ. Килиэп ордук от кэмигэр былдьаһык буолааччы. Онтон торт арааһын бырааһынньык күннэргэ хамаҕатык атыылаһаллар. Үксүн анаан-минээн сакаастаһаллар эбит. Эдэр ыал инникитин бу хайысханы өссө кэҥэтэр былааннаах. Пекарня туттуохпун баҕарабын. Уһаайбабын уже ылбытым. Семейнай бизнес оҥостуохпут этэ. Оҕолорбут улаатан эрэллэр. Дьарыктаныам диэн ылар былаат. Үлэтэ суох кыһалҕаттан ылаҕын онно дьарыктанан дьоҥҥун эргэҕин иитэ олордоҕун аатын. Тыа сиригэр кыра дохуоттаах эбэтэр үлэтэ суох дьон бэйэ дьыалатын тэринэригэр хаһаайыстыбаны сайыннарарга туһуламмыт тосхолунан Уус Тааттаҕа икки сыл иһигэр Любаны сэргэ 15 киһи туһанна. Биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатын хаҥатыытыгар диэн үксүгэр бизнес-план оҥороллор сэ. Онно атын туохтары диэн эттэххэ ити кондитерскай, швейнай, столярнай цех үлэлиир, лего кирпичи диэни оҥороллор. Онно дьэ пилорама игин диэбит курдуктарга наар ылбыттара. Билин бары сүбээтик үлэлии олороллор, эбии дохуот киллэринэллэр. Ити барыта үлэтэ суох дьоннор хомуйсубуттара. Билиҥҥи олох тэтимнээхтик сайдар кэмигэр бу курдук сатабыллаах эрэ буоллахха, бэйэ дьыалатын тэринэргэ көмөлөөх тосхоллор өйөбүллэринэн үлэни-хамнаһы булунуохха сөп эбит. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта.